Дранда ақыҭа аҳаблақәа руак аҿы инхо ауааԥсыра шьҭарнахыс рыпроблемақәа руак ӡбоуп. Аҩнқәа ӡыла еиқәыршәоуп. Абас ахьхьаҳәа ауп ишаауа 25 шықәса иҟамыз аӡы. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара ауп аусурақәа мҩаԥызгоз. Адгьыл иҵыҵны иаауа аӡоуп рхы иадырхәало анхацәа. Адгьыл жны аҟаҵаразы аҭыԥ аԥшаара аамҭа аҭаххеит. Уи ԥшаан анхарҭақәа ирцәахарамкәа. Еиҳа аӡеизакырҭа аргылара иахьзыманшәалахоз аҭыԥ. Ара ҵеџьқәоуп еиҳарак иоуа, дунеихан ари аҩыза нас аӡы мҩангага аҟаӡамыз. Ну, иаргәаҟуан аӡқәа, нас аҵеџьқәа рҿы аӡқәа ҭабон, иаргәаҟуан ауааԥсыра. Ауаа нахьхьи аеропорт ахь ицаны абас аӡы ныҟәыргон. Абри уажәы ижәбо еиҿкаау аусурақәа имҩаԥыргаз аҳәынҭқар ахь аҳәара ҟаҳҵан, шықәсык аҩныҵҟа абри аус зегьы еиҿыркааит, еиқәдыршәеит. Иахьа уажәала, иахьатәи уажәала 240 аҭӡы, ахьхьаҳәа аӡы рыҩнаҭақәа рҿы инеиуа абас ӡыла еиқәыршәоуп, аӡы мҩангагала еиқәыршәоуп. Уи ауаагьы даара ахәшьа бзиа арҭеит, са схаҭагьы хаҭала даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Аӡеизакырҭа даҭаан ибеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара изеиҭаҳәан адгьыл аҵаҟа аӡы ахьыҟоу аҟынӡа 165 метра шыбжьоу, иқәыргылоуп ацхагалага. Иара иабзоураны аӡеизакырҭахь аӡы ҩеиуеит. Аӡеизакырҭа акыр иҭбаауп, арантәи ауп аӡы мҩангагақәа аӡы ахьырҭало. Рауль Ҳаџьымба анхацәа драцәажәеит, еиликаауан рынхашьа зеиԥшроу. Дара иҭабуп ахырҳәааит аҳәынҭқарра ирзыҟанаҵаз аус. Убригьы аҟаҵара аҭахын, убригьы аԥара аҭахын, егьин абас еиқәыршәаны. Уигьы аԥара иҳауа абри Урыстәылантәи иабзоураны, ҳаидгылара, ҳаицныҟәара иабзоураны ауп абри зегь зыҟало. Ауааԥсыра аӡы роуртә еиԥш аҟаҵара шықәсык аамҭа агеит, уи иақәхарџьын 13 миллион мааҭ аԥара. Аусурақәа мҩаԥысуан ҩ-етапк рыла. Аӡеизакырҭа аҟынтәи ишьҭаҵоуп аӡы мҩангагақәа. Урҭ рыбжьара иҟаҵоуп аӡыҿгарҭақәа, аҩнаҭақәа рышҟа анагра арманшәаларазы. Иахьазы 200 ҭӡы инареиҳаны рынхарҭақәа рахь аӡы наргахьеит. Абас аиааиратәы дасу ҩнаҭацыԥхьаӡа абри аҩыза абас аӡы ааиратәы аҭагылазаашьа аԥырҵеит, аиаша азыҳәан, шықәсык аҩныҵҟала аус дуқәа аарҵеит, агьырахь абра ҳахьгылоу, нас, абра еиланхоз зегьы аӡы ауадаҩрақәа рыцын. Аԥхын аамҭазын аӡы ауаа ирымаӡамызт, даара иаргәаҟуан, абас дасу иҩнаҭа аӡы замана ааиратәы убыс аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Уажәы анхацәа иржәуа аӡы ахаҭабзиара зеиԥшроу гәарҭахьеит аспециалистцәа. Дара ражәақәа рыла, аӡыржәтә аӡәгьы игәабзиара иаԥырхагаӡам. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.